Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dulur-dulurku semua bersama kami Cakwan Gunawan. Gimana kabarnya dulur-dulur semua dimana aja berada? Harapan saya semoga selalu sehat ya, senantiasa selalu berada di dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Semoga aktivitasnya yang lagi beraktivitas semoga diberi kelancaran, murah rezekinya, amin ya Allah ya rabbal alamin. Kegiatan saya untuk hari ini lagi buat stacking teras ya. Jadi yang permukaan atas kita stacking, lalu yang ke bawah kita dibuat terasan. Lantaran lokasinya spot ya lur, ada yang datar, ada juga yang mereng, ada juga yang terjal. Nah, contohnya seperti ini, ada yang terjal, juga ada yang landai. Terima kasih banyak buat dulur-dulurku semua yang sudah bergabung, yang sudah subscribe ke channel kami. Kurang lebihnya kami mohon maaf bila mana ada kata-kata saya, bila mana ada kekurangan saya, mohon dimaafkan. Oke, buat yang baru bergabung jangan lupa ya dukungannya dengan cara bantu like, komen, dan subscribe-nya juga. Bila perlu tombol loncengnya dipencet juga nih di sini biar tidak ketinggalan video-video saya selanjutnya. Oke dulurku, mungkin sekian dulu dan selamat menyaksikan, semoga terhibur. Iya, ini ada lagi. Oh itu hutan itu? Iya, Berarti dari atas sana dia? dari sini pun enak. Enggak, dari atas dulu kerja. Kalau dari bawah dulu ketimbun dari atas. Berarti, Agak datar juga, landai itu. berarti masuk dari sana ya? Iya.
Udah ada lah pemasukan.